Hace tanto tiempo yo compré una iglesia a precio de sangre entre crudo dolor. Muy buenos días, amados. Gloria a nuestro Padre Celestial, que es maravilloso, que es generoso, que cada mañana habla nuestras vidas. Yo sé que hoy es un día especial para todos nosotros. Por eso en esta hora declaro y oro en el nombre de Jesús para que toda palabra que salga de mi boca esté alineada con la palabra de Dios. Que todo lo que salga de mi boca provenga del Espíritu de Dios. Padre, en el nombre de Jesús, callo todo intelecto humano, todo conocimiento humano, toda sabiduría humana, Señor, toda forma o toda palabra que quiera impresionar, Dios mío, Señor, humanamente. Hoy la callo, Señor, y autorizo, Señor, para que tu Espíritu hable a través de mí, Señor, a través de tu palabra, Señor. Padre, gracias por tu amor y tu misericordia, Señor. Pongo la vida de cada uno de los que ven este video, Señor, para que seas tú obrando en sus vidas, Señor. Tú eres el que conoce nuestro pensamiento, nuestro actuar, nuestro caminar, nuestras debilidades y nuestra fortaleza. Padre, establece tu gobierno, tu trono en nuestro corazón y en nuestra mente, Señor. Derriba todos los argumentos, Señor, todas las fortalezas, todos los diseños que el enemigo levanta o establece, Señor, en la vida de nosotros, Señor, para que sea tu palabra la que reine, para que sea tu palabra la que gobierne nuestras vidas, nuestra casa y nuestro hogar. Bueno, amigos, la verdad me siento muy feliz por este privilegio de compartir este breve mensaje. Quiero ir al libro de Marcos. Hay una cita bíblica cortica que me encanta. Es en el libro de Marcos, capítulo 13, en el verso 36. Nos dice, para que cuando venga de repente no nos halle durmiendo. Para que cuando venga de repente no nos halle durmiendo. Por eso le he titulado a este mensaje, Iglesia, deja de roncar. ¿Quién es la iglesia? La iglesia es usted y la iglesia soy yo. Nosotros somos la iglesia. Por eso en Primera de Corintios, en el verso 12 nos dice, vosotros sois el cuerpo de Cristo, miembros cada uno en particular. Nos está diciendo que nosotros somos miembros de Cristo. Cada uno de nosotros somos ese miembro que hace parte de su cuerpo, del cuerpo de Cristo. Y en Romanos 2, del 4 al 5 nos dice que tú y yo somos miembros con diferentes funciones. Es decir, si yo soy mano y tu ojo, yo que soy mano no puedo ver, pero puedo coger, puedo tomar, puedo agarrar. Pero tú que eres ojo, no tomas, no coges, no puedes agarrar, pero sí puedes ver. Y de tal forma que debemos unirnos como iglesia a cumplir cada uno con nuestra función para que cumplamos la gran comisión, que es, ¿cuál es el propósito de predicar, de hablar la palabra, de enseñarla? ¿Cuál es el propósito? Es dar a conocer a Jesús, el plan de salvación, ¿verdad? Entonces, Dios nos hizo a nosotros un cuerpo, o sea, nosotros somos el cuerpo de Cristo, la iglesia le pertenece a Dios, nosotros somos la novia, nosotros nos estamos preparando cada día nos preparamos para esa venida, para esa segunda venida, y mientras eso sucede, la función que debemos cumplir como cuerpo de Cristo es predicar la palabra de Dios. Cuando Romanos 12, del 4 al 5, nos habla de que como somos miembros, todos somos miembros del cuerpo de Cristo. Por decir, ese es el cuerpo de Adriana, tiene manos, tiene pies, tiene ojos, tiene nariz.
Entonces, mis manos pueden tocar, pueden coger, pueden sujetar. El ojo no lo puede hacer, el ojo no puede coger, pero puede ver, ¿verdad? Las manos no pueden caminar, pero mis pies pueden caminar. Así pasa con el cuerpo de Cristo. Cada uno de nosotros tenemos una función, tenemos dones, tenemos talentos, pero todos somos uno solo. Por eso en Efesios 5:23 nos dice: en lo natural, aquí en la tierra, el marido es cabeza de su mujer. Y en lo sobrenatural, Cristo es la cabeza de la iglesia, porque Él es el Salvador tuyo y mi Salvador. Así como aquí en la tierra, la cabeza del hogar es el hombre, el esposo, nosotros como iglesia, aunque hayan muchas iglesias grandes, pequeñas, todos somos un solo cuerpo con diferentes miembros, pero cada miembro tiene una función. Eso quiere decir que así hayan muchas iglesias pequeñitas, todos somos de Cristo, todos les pertenecemos, y la única cabeza de nosotros, miembros de Cristo, es Cristo. No hay más cabeza, solamente es Cristo, Cristo y nosotros, ¿verdad? Y la iglesia no son varias, somos una sola. Santiago 3 del 1 al 19 nos habla del poder de la lengua, nos habla de que con ella bendecimos, con ella maldecimos, con ella maltratamos, habla de los celos, habla de la contienda, habla de la amargura. Nosotros sabemos que gozamos de la gracia de Cristo, de su gloria por causa de su resurrección. Pues esta palabra es una diatriba contra las imperfecciones de nosotros, los miembros de la iglesia, la novia, el cuerpo de Cristo. Cuando hablamos de Santiago, hay un versículo en el capítulo 3 que nos dice que nosotros tenemos celos amargos. Dice que hay contención en nuestro corazón. Y en el 16 dice: porque donde hay celos y contención, allí hay perturbación y toda obra perversa. Con todo lo que les hablé ahorita, les hablé de Corintios, de Romanos, de Efesios, de Santiago, ¿a dónde quiero llegar yo? Marco nos está diciendo que debemos velar porque no sabemos cuándo viene Dios. Eso nos dice en el 35, y en el 36 nos dice: para que cuando Él venga de repente no nos halle durmiendo. Nosotros, la iglesia, estamos durmiendo, no estamos orando, no estamos ayunando, no estamos buscando a Dios, no estamos saliendo a predicar ese Cristo que da una oportunidad, ese Cristo que murió en la cruz del Calvario por nuestros pecados, por nuestra maldad. ¿Sabe qué está haciendo la iglesia? La iglesia está dormida espiritualmente, no ora, no ayuna, no predica, pero ¿sabe qué hace? Lo que hacían las 12 tribus, porque cuando Santiago le escribió el capítulo 3, le estaba hablando a las 12 tribus de Israel, que estaban dispersas, que estaban desconcentradas, que andaban en otro cuento, menos en agradar a Dios. Así estamos nosotros, la iglesia ahorita. Estamos en contienda, en división, en amargura, están en envidias, en contienda, se está peleando con la hermanita, con el hermanito, está la crítica, el chisme, la mala voluntad, es que la odio, es que no lo soporto, las inmadureces, y no estamos haciendo lo que Dios nos mandó a nosotros, que ya entendemos la palabra, que ya dimos ese paso de agradar, de buscar a Dios. No estamos haciendo lo que Marco nos dice. No estamos esperando la venida de Él, y va a venir Cristo por esa novia que somos nosotros, por esta iglesia, y la va a encontrar dormida espiritualmente, pero eso sí, despierta carnalmente, peleando, criticando, murmurando, peleando. Y eso no es lo que Dios, a eso no es a lo que Cristo nos ha llamado. Recuerde que nosotros somos la iglesia de Jesucristo, que Él es la cabeza, que nosotros nos tenemos que preparar, santificar para Él. Pero mientras hacemos eso, tenemos que predicar la palabra de Dios.
Tenemos que buscar la manera de ganar muchas almas para Cristo, para que cuando Él venga o cuando una persona parta de esta tierra, se vaya a una vida, a una eternidad donde no hay sufrimiento, donde no hay tristeza. Amados, es tiempo de que dejemos de roncar, es tiempo de empezar a orar. Cuando yo hablo de orar y ayunar y clamar y leer la palabra y buscar a Dios, esto nos sirve para dos cosas. Una, para entender el propósito de Dios en nuestras vidas y predicar la palabra, salir a compartir. Allá afuera hay gente que no conoce, como también hay gente que está apartada de Dios, que un día conoció y están desanimados. Hay otros que quieren buscar de Dios y no pueden salir de sus casas por causa de una enfermedad, por causa de dificultades en sus cuerpos, en sus extremidades. Y usted, que tiene sus pies buenas, sus manos buenas, que se pueden mover, que puede hacer muchas cosas, no lo sale a hacer. Incluso la misma iglesia que conoce de Cristo, muchas veces se quiere morir. En vez de salir a ayudar al que se quiere morir, ella se quiere morir, está dormida, está roncando. Cristo va a venir pronto y nos va a encontrar haciendo nada. Y se perdió el sacrificio de Cristo en la cruz. Amados, dejemos de estar durmiendo, no ronque más. Levántese, deje de odiar, deje de amargarse, deje de andar en celos, en contienda, en rivalidades en la iglesia con los hermanos. Es que Pepito no me cae bien, es que Perenjito me dijo esto, me miró, no me hizo. Es tiempo, yo sé que esto puede suceder, yo sé que hay momentos en que algo puede venir a nuestro corazón, a nuestra mente, a incomodarnos, pero también yo sé que cuando ayunamos y le entregamos a Dios esa área, Él sana nuestro corazón, nos levanta y somos libres de todos esos diseños, todas esas estrategias, todos esos argumentos del enemigo. Iglesia, levántate ya, levántate a buscar de Dios, levántate a agradarle a Dios. No sigan en la misma actitud en la que estamos, no sigamos. Mire que hay mucho que hacer, así que, amados, este es mi mensaje. Dios les bendiga grandemente en este día. Muchas bendiciones.